បងរួមឈាមជាទីនឹករលឹកនិងគោរពរាប់អានសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់មានឱកាសបានវិលមកជួបបងប្អូនជាថ្មីម្ដងទៀតបាទកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់មានន័យថាជាការរៀនសូត្រសន្សំដំណក់នៃគំនិតថ្មីរបស់ពលរដ្ឋនៃជាតិសាសន៍ចំណាស់មួយក្នុងការរៀនកែលម្អទម្លាប់នៃការរស់នៅដែលមិនចម្រើនម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចគឺមានន័យថាទំនៀមទម្លាប់និងប្រពៃណីខ្លះដែលមិនបង្កើនផលគួរតែយើងកែលម្អឬជំរុះចោលដោយរៀនមើលទម្លាប់និងការរស់នៅល្អល្អរបស់ជាតិសាសន៍ដទៃមានជនជាតិជប៉ុនជនជាតិអ៊ីស្រាអែលជនជាតិកូរ៉េខាងត្បូងនិងជនជាតិសិង្ហបុរីជាដើមបាទដើម្បីទទួលជោគជ័យលើមេគាឆ្ពោះទៅរកគោលដៅអ្វីមួយបានយើងគួរបង្កើតទម្លាប់ឲ្យមានការស្មោះត្រង់នឹងខ្លួនឯងនិងគិតពីចិត្តគេចិត្តឯងហើយយើងក៏ត្រូវរៀនសង្កេតមើលទង្វើរបស់ខ្លួនឯង self observation ជាញឹកញាប់ដើម្បីឲ្យបានដឹងថាតើការអនុវត្តទម្លាប់វិជ្ជមានរបស់យើងមានដំណើរការយ៉ាងណាទៅហើយហើយគណៈដែលយើងកំពុងអប់រំខ្លួនឲ្យមានទម្លាប់ស្មោះត្រង់នេះយើងក៏គួរតែរំលឹកខ្លួនឯងជាប្រចាំថាដួលមិនមែនជាបរាជ័យទេតែគឺមិនងើបឬមិនចង់ងើបនោះទេដែលជាបរាជ័យពិតឯការស្មោះត្រង់វិញគឺជាកញ្ចក់មួយដែលឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីទង្វើដែលយើងកំពុងប្រព្រឹត្តរាល់ថ្ងៃហើយវាក៏ជាកម្លាំងចលករ momentum catalytic catalyst មួយដែរដែលជំរុញឲ្យយើងចង់បន្តក្រេបជញ្ជក់ចំណេះដឹងបន្ថែមដើម្បីបំពេញការខ្វះខាតបន្ទាប់ពីបានដឹងថាយើងមិនទាន់រឹងមាំឬនឹកចៃសេចក្តីក្នុងរឿងអ្វីមួយឡើយគឺការស្មោះត្រង់នេះហើយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សយើងមានសេចក្តីក្លាហានហ៊ានសារភាពទទួលស្គាល់ការពិតនៅក្នុងជីវិតមនុស្សដែលស្មោះត្រង់តែមានចិត្តត្រជាក់អារម្មណ៍ស្ងប់សម្រានលក់ទទួលទានអាហារឆ្ងាញ់មិនភ័យមិនរអល់ខ្នងនិងគ្មានវិប្បដិសារឡើយលក្ខណៈសង្គមមួយមានមនុស្សស្មោះត្រង់ច្រើនសង្គមនោះនឹងងាយមានសាមគ្គីភាពសម្បូរដោយសុខសន្តិភាពចេះស្រឡាញ់ចេះជួយយកអាសាគ្នាដោយចិត្តអាណិតអាសូរចង្កោមនៃមនុស្សស្មោះត្រង់ដែលមានការទុកចិត្តគ្មានការសង្ស័យគឺជាកម្លាំងសាមគ្គីដ៏មានពលានុភាពដែលពិបាកនឹងបំបែកបានដោយហេតុថាការសង្ស័យឬការមិនទុកចិត្តគ្នាគឺជាថ្នាំពុលដែលបំផ្លាញគ្រប់ចំណងមិត្តភាពហើយសាមគ្គីនេះទៀតសោតក៏មិនមែនកើតមានទៅបានដោយគ្មានសេចក្តីស្មោះត្រង់នោះដែរព្រោះអ្វីព្រោះថាបាច់ចង្កឹះដែលរឹងមាំមិនមែនជាបាច់ចង្កឹះដែលធ្វើពីឫស្សីពុកទេដូច្នេះគឺសាមគ្គីភាព solidarity នេះហើយដែលជារូបមន្តដ៏សច្ចៈដែលយើងអាចរួមគ្នាជួយដោះស្រាយបញ្ហាទាំងឡាយរបស់ខ្មែរបានបាទដើម្បីឲ្យបានទៅដល់សង្គមមួយដែលយើងកំពុងសុបិននេះមនុស្សខ្មែរត្រូវចេះរៀនធ្វើឲ្យមានទម្លាប់ចេះលើកទឹកចិត្តគ្នាចេះជួយផ្ដល់កម្លាំងចិត្តឲ្យគ្នានឹងគ្នាដោយជំរុញចោលឲ្យអស់នូវទម្លាប់បន្ទុចបងអាក់បំបិតមាត់នៃការស្រេកឃ្លានចំណេះដឹងដែលជាទង្វើក្តិចត្រួយសរសៃសរសូងនៃពុទ្ធិសង្គមយើងក៏ដឹងដែរថាកម្មវិធីនេះគ្រាន់តែជាទឹកមួយដំណក់តូចក្នុងផ្ទៃមហាសាគរតែប៉ុណ្ណោះតែយើងក៏ជឿជាក់ថាឲ្យតែមានចន្ទៈនិងមានមជ្ឈបាយធ្វើនៅអ្វីៗដែលយើងចង់បានដើម្បីខ្លួនយើងនិងសង្គមជាតិតាមមនុស្សខ្មែរយើងគួរជំរុញលើកទឹកចិត្តគ្នាបោះជំហានទីមួយនេះដែរឬទេក្នុងការបដូរទម្លាប់ដែលមិនចម្រើននោះបាទជាបន្តទៅនេះនតិយើងបានលើកយកធម្មទេសនាដែលមានចំណងជើងថាសមាគមធម្មកថានិងផលប្រយោជន៍នៃការដាំដុះបន្លែនៅតាមផ្ទះមកចាក់ជូនស្ដាប់
និងសម្ដែងដោយព្រះភិក្ខុសាទុជាដូច្នេះសូមបងប្អូនរួមឈាមត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់ធម្មទេសនាជាមួយនាទីយើងដោយសេចក្ដីគោរពវាកាន់តែកាន់តែមិនងាយអាចកលិចកលុចបានពីព្រោះអីបើសម័យមុននិយាយហើយហើយណាអត់មានណាថតទុកទេប៉ុន្តែសម័យនេះតែនិយាយហើយមាននៅតាមមេយ៉ៃហើយបើយើងថ្ងៃនេះនិយាយចេះថ្ងៃក្រោយនិយាយចុះអាយើងនឹងតម្លៃរបស់យើងគេឲ្យតាមនឹងទំនុកចិត្តរបស់មនុស្សគេឲ្យមិនច្រើនដងប្រហែលទេណាតែយើងចេះកលិចកលុចពេកតែមនុស្សអស់ទំនុកចិត្តហើយពិបាកយកមកវិញណាបាត់របស់អាចរស់មកវិញបានប៉ុន្តែបើការទុកចិត្តរបស់មហាជនបានបាត់បង់ហើយមិនងាយរស់មកវិញបានទេយើងដឹងហើយអ្នកដឹកនាំមុនដែលប្រជាជនឡើងឲ្យជំនឿចិត្តហើយទោះបីខំប្រឹងមកវិញមិនប្រឹងឡើងមកឱកាសมันមានច្រើនដងទេសម្រាប់មនុស្សយើងម្នាក់អញ្ចឹងបើមានត្រូវប្រើវាឲ្យបានល្អហើយខន្តីមិនបានយើងចាំបាច់ត្រូវការខន្តីសង្គមយើងបច្ចុប្បន្ននឹងវាខ្វះភាពខន្តីនឹងការងារដែលធ្វើដើម្បីប្រយោជន៍រួមជាការងារលំបាកទាំងការខិតខំប្រឹងប្រែងពីខ្លួនឯងនិងក្រុមខ្លួនឯងវាលំបាកទាំងទទួលសម្ពាធរបស់សង្គមព្រោះកាលណាតែយើងនិយាយខុសពីអ្វីដែលមហាជនគិតវាតែងតែត្រូវគេនិន្ទាឬក៏ត្រូវមានអ្នកប្រឆាំងជាធម្មតាបើខ្វះសេចក្តីអត់ធ្មត់យើងទៅជាមួយកំហឹងធ្វើកំហុសតែទៅជាមួយកំហឹងធ្វើកំហុសហើយតែធ្វើកំហុសគេងាយនឹងចាប់ថ្នាក់ដល់ងាយនឹងចាប់ថ្នាក់ដំណើរនឹងវាអត់លឿនវាតែប៉ុណ្្នឹងឯងវាមានអីទេចឹងបានគំនិតរបស់ខ្ញុំកណាអាត្មានៅតែឲ្យតម្លៃទៅលោកប្អូនគ្រប់អង្គដែលបានជាធម្មកថាសម្ដែងធម៌ប្រាប់ជាបុត្របរិស័ទហ្នឹងថាយើងបើកឱកាសដើម្បីធ្វើការរួមគ្នាហើយរួមគ្នាហ្នឹងមិនបាច់ភ័យទេក្រុមផ្សេងៗណាមិនបាច់ភ័យទៅអូក្រុមហ្នឹងជួបជុំគ្នាច្រើនទៅវៃផ្ដួលទៅនេះនោះណូក្រុមហ្នឹងអត់មានចេតនាព្យាបាទចឹងទេធម្មកថាយើងដែលធ្វើនេះណាអនុក្នុងតំណាក់កាលដែលខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនៅដឹកនាំនឹងគឺมันមានកលការទៅផ្ដួលរំលំនរណាទេអត់មានហ្មងក្រោយទៅគេធ្វើមិនទៀតមិនដឹងឯងបើគិតថានៅក្នុងលក្ខណៈនេះដែលខ្ញុំកណាអាត្មាក្នុងភាពជាប្រធានសមាគមនឹងគឺមិនបាច់ភ័យទេក្រុមណាក៏មិនបាច់ភ័យថាអាត្មាទៅផ្ដួលរឿងអីដែរគឺគ្រាន់តែចង់យកកម្លាំងដែលមាននឹងយកមកប្រើឲ្យត្រឹមត្រូវតាមពិតយើងមានកម្លាំងអ្នកទេសនាមានកម្លាំងមានបរិស័ទរាប់អានកម្លាំងមានប៉ុនយើងប្រើវាអត់ត្រូវព្រោះយើងមិនទាន់ច្របាច់គោលការណ៍រួមរបស់ធម្មកថាយើងថាយើងចង់ផ្ដល់ប្រយោជន៍អីដល់សង្គមយើងនឹងឲ្យវាច្បាស់លាស់នឹងចឹងហើយធ្វើត្បិតថាយើងវាអត់ចេញសកម្មភាពដូចខ្ញុំកណាថ្មចឹងតើសកម្មភាពយើងផ្ដោតទៅលើអីផ្ដោតទៅលើទល់តាហ៊ានថាទល់តែចេញមុខអឺដាក់ទៅចឹងបានថាក្លាហានតែមែនទេយើងកំពុងពន្យល់យើងកំពុងតែបង្រៀនយើងកំពុងតែស្រោចទឹកឲ្យចិត្តរបស់ខ្មែរយើងតិចនឹងឯងគឺជាការងាររបស់យើងនឹងឯងកំពុងតែធ្វើនឹងឯងមើលវឹកមុនធម្មកថានៅក្នុងក្រមលោកក្តៅច្រើនដែរតាព្រោះខ្ញុំមិនណាគិតថាមានប្រសិទ្ធភាពហើយក៏អរគុណលោកអូនគ្រប់អង្គដែរដែលបានទទួលសំណូមពររបស់ខ្ញុំកណាខ្ញុំមិនដឹងផ្លែផ្កាដាក់គ្នាយ៉ាងម៉េចទេហើយកាលឯងដែលខ្ញុំកណាអាត្មាប្រាប់មុនគេបំផុតនឹងគឺកូនចៅរបស់ខ្លួនឯងនៅវត្តនៅពេលដែលគេជេរខ្ញុំកណាអាត្មាភាពខ្ញុំណាប្រាប់ទៅថានឹងស្ងៀមឲ្យស្ងៀមមិនបាច់រស់ហេតុផលថារឿងអីដែលគេជេរខ្ញុំកណាទេបេះដូងខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនោះគឺមានចំណុចនឹងមែនធ្វើតែពេលខ្លះវាមិនមែនមិនមានការអន់ចិត្តសោះទេប៉ុន្តែឃើញផ្លូវមួយថាការជេរគ្នាទៅវិញទៅមកនឹងមិនមែនដំណោះស្រាយទេអត់មែននៅតែឃើញថាមិនមែនដល់ល្ងឹតឈឹងហ្មងឲ្យតែទៅជាមួយកំហឹងនោះគឺទៅជាមួយល្ងឹតដែរព្រោះផ្លូវដោះស្រាយអត់ឃើញទេនឹងនឹងសំណួរនឹងប៉ុណ្្នឹងនិយាយទៅយូរទៅកាន់តែយូរទៅតទៀតសំណួរថាពាក់ព័ន្ធនឹងសពថ្ងៃពជាបរតពជាកសិករខ្មែរយើងបង្កើតផលិតផលក្នុងស្រុកនឹងពជាបរត 90% នឹងធ្វើផលិតផលបានហើយមិនរកទីផ្សារឲ្យអ្នកដឹកនាំអីអីបញ្ហានឹងមិននិយាយក៏យើងដឹងដែរគ្រប់គ្នាអាត្មាប្រហែលថ្ងៃមើលព័ត៌មានថៃចាប់បញ្ជូនមកវិញអីនឹងយើងដឹងរឿងនឹងវាមានមកពីអីទេមកដូចខ្ញុំកណាអាត្មាលើកមិញហ្នឹងគឺយើងវាភ្លេចគិតថាប្រជាជនរងទុក្ខមិនអីយើងគិតតែចង់ឈ្នះគ្នាហ្នឹងវាភ្លេចរឿងប្រជាជនអស់ហើយហងៃធ្វើមិនអត់ទៅឈ្នះដូចយើងគិតតែរឿងហ្នឹងខ្លាំងពេកទៅវាភ្លេចរឿងគិតប្រជាជនទៅ
hay tự cầm nứt chăng chứ nè chăng chán vì ăn men ấy cất là o thế cất ta cọp bị khnề ta quên ta mau nè hay ngày mình sớm mà cùng dân từng cổ pung ta bị chôm rừng nâng anh dân cất bị chi bị phep bỏ bị chi chôn dân nâng để miền bờ lật tập hòa lại mình miền nhẹ tình nè chẳng ban cả lại nâng dân phía xa khnề rồi trọ tối mùi mình men mà cất tha về mình men chỉ trọ thông đấy vụ trọ thông là lực nhẹ đặc nòng thông vấn đề sự mà cùng dương đa tới cứ dương kích vì bây giờ nơi tam vọt ưu tiêu hòa thà vọt để miền bà xong chả đàn chả đàn chỉ thông mà đá tay tại miền ca tình mà hô bà hà rồi có bà lai ấy ấy nâng ấy bà lai phía chả đàn phải chờ phía chả đàn nâng vô bì kê màu tiệt dương dương miền cầm nịch mùi thà lấy xa nó sẽ rộng mai dương dương miền vọt chả đàn chung này thằng ngày mới dương phía xa rừng nâng nơi chung vinh vọt miền cả lại đã bị chia chôn dưới ruột nữ vật nước đa tu nơi tì môn kề vật nước thời chỉ tì xa ơi bị chia chôn đam tận nam tới chỉ viên ca tinh và lại bị khang cáo tinh và lại bỏ bỏ để sạch chung vinh vật ơi rồi sớm bị chia chôn tài từ vật dương bẩn dối khmai ở che sờ lạnh chết nước cứ sờ lạnh và lật tập hòa khmai dương nằng bẩn dối là nằng anh chỉ cách ca đây mà cùng dương tàu thừa bẩn dối ơi cọt dối bị rương nằng dương họ ngay dương ban là khăng nia tha cấm prà bồ tát phật kệ cấm prà bồ tát phật kệ ban là khăng một lên nó ban dương ăn miên tận nó sai ưu thế họ tha chẳng tự phơi ơi tham năng tự can can nghe bồ tát có tự can về một ruồi cái miên nhẹ can này tự bạc bảng mình đăng bồ đề bằng ca na tham tự chọn cho nào chẳng phơi ấy để ai phơi ban năng ấy năng chỉ chọn được như mình cái thay chỉ chọn là o muôi dương trâu bình dốt tiền vị trí chôn dương tiền nẹt prapra bờ lật tập hòa ở miền nhật nhôm nơi khai cọt ôn cọt nẹt lũa cọt ôn tha lâu lũa đặt thế hôm nay vị trí chôn dương tờ thay rồi nhưng mà nay thằng coi bị dồn nẹt xa để còn coi từ bao lũ lên đặt nhá vừa thầm mà đá từ chết châu cho nam ấy mình được một tinh nhá hơi sâu hơi sai hai tận nam mấy đứng mình đưa một tinh dữ liệu một vẽ một tinh bãi chương một tinh ấy chẳng còn lụa đạch vân là bà men cho nam trong cái đó còn lụa lên đạch coi mở một nề tại chẳng hoa một coi bị vô cọt mà tha nhiều mày đăng thập p để cọt miền lôi một tinh nhiều mày nắng ban lôi bị nào còn đó đắng cho các con đắng mà bị vô tha cọt ban mà bị lụa sâu cọt ban mà lụa từ lông cọt ban mà bị lụa chê cọt ban mà lụa dây để cọt đam nắng này bạn thì cọt miền lôi một tinh xây xây là bỏ para nè ấy giờ lâu nhôm anh đang tham mạch bàn lấy miền lôi một tinh nhé thà là bỏ nó với lụa lên cao miền miền nào chui tinh là bỏ bỏ được tê bị vây lục oai cả tùm sự cây nó đặc châu bị kê oai hay tô mà bị nát cả tháng tô mà bị rót thai ba thầm mến tô mà bị nhôm anh ở chui tinh bỏ không ai bóng thà rương luôn dừng bàn giấy vì chợ cái châu mau về đôi thà giờ clay thà cái châu mau ngày nay có bán sọc dương bạch bạ với khẩn thà bà rương đang biết chỉ ba nhà ha tờ hai hay dân đang thà về thưa ấy cao tờ hai chưa rương dân thưa cao mà dân mình thưa thưa thầm dân thưa cao đó thưa thầm dân thưa cao mai quan nhận nhôm nơi ở đây nhờ cặp bông sao linh tâm sự cái đắc với kế cho mỏ anh lấy dân ban dễ anh đó bà dân khi này dân nó vì chỉ cao sự ca đâu chỉ mùi khi này nó rôn cứ rôn men tận nẹt rót tơ thay thế này nhận nhôm nhôm nông xa nó lụa nông xa nó có cứ rôn đấy nó tự tiến hồ lôi bong xa ở hồ chứ đúng không ôi tập chi chôn dương lên miền lôi tỉnh chân về tôi từ miền ca sam bật tiên về tôi từ miền ca sam bật tiên dương tinh là bò quát tinh là bò dương anh đang về đô khnề ru ha nâng ở đây sự mai cung thâm ở cái thức để dương trong bình chôn nông ca ru hơn nữa nông à phải giỏi ba chè bon để hạt ta út than là sam bật tì thôi nông miền thôi nông có pí cứ thôi nông chỉ vật dương nâng à ca prang prang ru từ tu tiên về từ miền ca sam bật tiên từ bình từ mau nâng ảnh ai dân ở lâu dân ở từ khơi ấy khơi nhà thong plastic ấy dân chê đã tạm Facebook công tinh là bỏ kê công mà mất bây giờ ở miền ấy mẹp tên nhỏ vì tôi từ miền mẹp đỏ đồ vì tôi là miền và đạp đỏ đồ nếu bạn dân ai bạn chụp rừng ấy mùi bàn chẳng bạn thật từ đồng bồn nâng vọt buồn bòn vọt chiêng nâng phơ tìm sao ở vị trí chôn dân bạn thật thà đạp dồn bạn nạp bạn nâng bạn dân từ trật trật thà cô ca bỏ dân ở miền tôi phải chăng cho mùi nè đi dân tư bà riêng ơi tư bà chì chôn dân rùa ôi bà chì chôn dân bà đam luộm toàn bàn đam hộp chịt chịt tè năng mơ nâu nế đầy tí tí của cái đam nế bà dân kịch bì xê tự kịch bình bà dân khả năng đạ đam tức mau bình ngu tức nó sọc xài dân ngu tức
đã đâm tận này tận đâu hay cha cha khác cọt phà piêng á piêng cái lại cọt ngu tật nó cọt mà đón cọt lực piêng tận đạ tận này mà đón cọt lực piêng tận đạ tận đâu cái lại cọt ngu tật á hay ngu tật nó về hồ tận á hồ tận là tận nam bỏ cọt này nhưng bây giờ cứ bị xe từ cây cua xa bây giờ miền bắc lại chung mình tiệt nâng dương cắt chấm nai ca cắt bên thoi ca chấm nai thở tinh là bỏ xa như này yul ôi tại dương bắc cây bị yul bị chi chun yul bên này tập thom mà tây sơn ai dương họ ngay dương ở ban bị yul cái lại nâng nên chân tư dù dù cùng tự kê bỏ chó lên bạch phê cho chân bánh bánh kia tháo bút xa xa trâu nâng đi bóng plan trâu nâng nô mà thả ọt bùi rương nâng bùi rương thay tay dương bánh bắt đo xây đo xung cung bỏ dương bởi dương bán phơ sạc ca mập phía bắt đo phải dõi đo xung cung dương hay bán phải dõi hay kê nâu tập bỏ chào tiết bỏ tẩu nhân sĩ tay bởi thay dương ọt bán nâng nếp bắt đo phải dõi đo xung cung dương hay kê bỏ cháu trâu ấy là bỏ khuyên phải dõi kê bỏ bỏ tẩu chúng bạn càng nghe thông mà thực bỏ dưỡng được xem cái này mà sở rộng màu vinh thà về tỷ ca rồi bỏ dưỡng miền cực tỷ cần lại nhận nhau một điệp sách cần ta bê xâm đá anh thô bọn ấy bọn tớ bọn này hãy dưỡng bình chô và lưng cả lại nhưng tính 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 ôi cọt vô thật thô bây giờ xa mà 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 xa miền đó miền này là đam bình thế này, là có thể hỏi bảo bạn đam dễ được tinh bị xa thế này, anh đang ngay bảo mạt là bảo miền so dương ruột lợn đầy, dương ruột lợn đầy, tham ăn lợn rương muối, lục sao mày bị đam lục khoai khoai nè, ưu tiên họ thả con ong mà không nâng miền vọt mùi chẳng lục đam mơ bị chia chun, bị na thôi ấy bị na mình đam ấy lục sẽ đây rồi, miền cua xa không mình từng ca hơi đôi thả tùng xa mấy nữa. Hãy nô vọt lúc lúc đam chở nó đam miền cây miền xây xây lúc đam chở đó lúc ta chắc chắn bị đam lúc đam tận nam chở nó tam vọt hãy cất nó một sông giật cây lúc môn áo lúc thôi chứ anh ruột lơ mê cho ruột lơ đầy lúc thay nhớ anh ruột lơ mê cho ruột lơ đầy cất nó thắng ta dây lên bị nát được ruột lơ mê chứ chẳng ruột lơ đầy đã em ăn lúc thôi ta cho giật cây anh nè lúc vậy anh chứ cho sự cây anh nó đam lơ mê ấy đam lơ đầy đam lơ đầy và lột thả lâu vô một cung thợ phần là tè nơi na ấy na bạch vô tê gì bạch vô mà sầm lo đây vô một cung tao món thợ hãy khai cái đó anh tôi mơ bầm khơi sự cây đó cái bài tè tê thầm mộng nguyên ấy ọt sự cây tao mà đó nó lột và đáu khai cái đó đam phơi mình là sự cây đam này đam nó khai lột ta bao vậy chứng minh thêm mình nuôi sầm khăn nè cùng nết bao giờ nè rồi nấu sáp cho chị mui nè bà chị bòn nè chị càng nghe để thầm mà cái thực dân tao thưa cái lại nè dân phụ dân anh miền ai tự chinh mục ấy ba tự cam ấy này nhai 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 được cây bán bên tay dân miền tu là tí dân miền miền ổ cả dây móng thầm mà cái thực nè đôi cái này chị mui bà kêu từng ở ăn chẳng thay bà bớt chị chọn chui sừng côn bút sát nam mến ruộng hoa từ lục ôn cày cày nâng dương bạc phở ỏi hãy chụp bắt tô kê khi mà nay hỏi ngay nâng mình bắt tô ấy tiết tê dùm đạch xong ấy ấy cái chè bắt tô lâu ấy bắt tô ấy tiết lục chà chà ở hơi bởi dương bắt tô với tôi là thạc kệ bật sực dương mình nói thử ấy xóa nâng giảm dương bắt tô tại ni ăn miên kệ bật sực tê càng nghe từng ở nâng kệ ỏi dương nó mà hấp tê ỏi chè bạc dương dương chụp cách xong ra không mà hấp tê dương mình miên nên nhà ca để dụ bái bằng kệ ỏi miên nên nhà ca để dụ bái kệ ỏi vậy chúng dân sao này già thấy dân ăn miên nên đi càng vô bài thì vô bài bạn này bạn nuôi dân ăn miên đấy bạn cần thấy dân miên này vô bài đất non mình nút đâm bấy ở chạy ruột luôn ai chẳng á nên có đôi chia xa rồi mà cả nhà từng ăn tụ bấy châu không cầm tham mà cả thức cả đói mình châu cả đói xong ăn miên là cầm nứt nưng cầm nứt thứ mấy tha ao về bàn bị gió đó chăn năng bài bỏ dường bị chia bỏ rót dường nó cứ gì mà chả chăn năng bài rồi bỏ dường từng ăn miên nưng hay bị chăn bài cọt đùa lấy dương có ăn được cái này hay đây nè đây là được đây sọc mai dương đó dương vật tô tại rương ăn tiêm sao bị ăn na hơi bệnh tè đam hộp nữa nghe đam hộp cũng oi bị slap á cứ trâu cũng rưng ngày cầm đứt nữa nghe còn một ngày mơ tao bắt đam mơ tao say đau phật tao bị dạ bài tè đây lần so slide ăn khẩn là đam mà sầm lo thưa ăn cao nữa anh nói ngay để dương thâu chùm run bị chia chun dương ở thưa anh đừng bị sầm đùa lực làng mình nhưng tha khi mình kịch tiêm sao ở tha thả nó kịch đăng ai là dân thừa vậy thì dân thừa ban ấy thì thừa ban chinh bị dương ấy thuộc chinh bị dương dương bên cùng đất ấy dương phép dương dây dương đa tương kia hay
ហើយយើងត្រូវការយើងឬកន្លែងដែលសំខាន់ត្រូវការយើងឬកន្លែងដែលថាយើងមើលគេថាអត់កើតហ្នឹងគឺយើងត្រូវធ្វើខ្លួនឯងឲ្យកើតទៅអាហ្នឹងជាតម្លៃរបស់យើងហើយបើគេកើតអស់ហើយចាំបាច់យើងទៅចេញមុខទេនឹងតាមកើតយើងធ្វើកន្លែងយើងធ្វើកើត ផមទេសនាសម្ដែងដោយព្រះភិក្ខុសាស្ត្រជានៅពេលនេះចប់តែប៉ុណ្ណេះបាទក្នុងនាមជាពលរដ្ឋនៃប្រទេសមួយកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់គឺជាការខិតខំប្រឹងប្រែងសាកល្បងអញ្ចឹងគំនិតយោបល់ក្នុងគោលបំណងមួយហើយតែមួយគត់គឺចូលរួមធ្វើវិភាគទានជាវិជ្ជមានដល់សង្គមជាតិក្នុងន័យស្រឡាញ់ថែរក្សានិងការពារសូមជម្រាបថា កម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់ចេញផ្សាយប្រចាំសប្ដាហ៍ដែលរួមផ្សំដោយបទសម្ភាសកិច្ចជជែកពិភាក្សាគ្មានព្រំដែនអត្តបទសម្លេងផ្សេងៗនិតិអប់រំនិងសាសនាឡាកម្មវិធីនេះជារបស់បងប្អូនទាំងអស់ដែលជាខ្មែរនិងសូមស្វាគមន៍គ្រប់ការទិទានការលម្អនិងការចូលរួមចំណែកគំនិតយោបល់វិជ្ជមានរបស់បងប្អូនកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់សូមជម្រាបលាត្រឹមប៉ុណ្ណេះ សូមអរគុណបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍ស្ដាប់សូមអំពើល្អដឹកនាំបងប្អូននិងមនុស្សជាទីស្រឡាញ់បានប្រកបតែសុខភាពល្អសុភមង្គលសម្បូរដោយសំណោចកាយនិងសេចក្តីស្រឡាញ់នៅក្នុងជាតិនេះនឹងជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយៗទៀត